Сәлем, жиесіз етлетін отанды жылыздардың өмірден шоу жасайтын Инстаньюз. Назарларыңызда. Бүгін сандуғаштың көйлегін, еркенің видеосын және Балжанның демалысын сөз етеміз. Айымилық сандуғаш той көйлегін киюде. Бұл жайлы әншінің Инстаграм желісіне жүктеген видеосынан байқадық. Әншінің оқырмандары оның жақында ұзатылып қалуы мүмкін екенін сөз еткен. Алайда сандуғаштың жуырда тұрмысқа шығатын ойы жоқ. Ару той көйлегін арнайы фотосессия үшін киген, бірақ өзіне жарасады. Ерке Есмахан тағда саяхатқа аттанды. Қысқы демалысты пайдаланып әнші кішкентай ұлы Мүслім мен Дубайға жол тартқан. Мүслім. Сәлем. Еркенің әзірге елге қайтатын түрі жоқ секілді. Ендеше сапарыңыз сәтті болсын. Сол жақта кезет жігітті кезіктіріңіз. Ерке Есмаханнан Балжан Бидаш та қалыспақ емес. Кешулыға Рус, Сұлжыны одыққа шығып ауылға аттанған. Сондай ақ бұл жайлы Инстаграмда парақшасында бөлісті. Достар, ал сіздер демалыстарыңызды қайда өткізіңіздер? Сужаңа Galaxy A8 және A8 Plus-ке ғашық болмау мүмкін емес. Оның шексіз экраны мен 2 еселі фронталды камерасының ерекше селфи жасайтыны анық. Ендеше аталмыш гаджет алуға асығыңыздар. Отанды жұлдыздар тағы қандай пауысмен қызықтырады екен, оны әрине ертең білеміз. Бізбен бірге болыңыздар.